짜잔. 와우. 지금 먹어도 돼? 아니야. Hi everyone. Hi everyone. Today we're doing Candy challenge. Let's start. 엄마 이거 제일 맛있는 것 같아. 너무 맛있는데? 내 것도 맛있는데? 뭐? 엄마 이거 다 먹을 것 같아. 봄이 그거 다 먹을 수 있어? 엄마 이거 다 못 먹을 것 같아. 엄마 이거 다 먹을 것 같아. 너무 달아. 계속 먹으니까. You wanna try a different one? 이거 다 먹고? 맛있어 그거? 맛있는데? 아우 너무 달아. 이거 스프링클해서 너무 오래된 맛 나. It's good? 구독해주세요. 제발요. 네. What's next? Yes. Carrot? Carrot. Do you like carrot? Yes. No, you don't like carrot. 봄이 carrot 주면 안 먹잖아. Carrot. carrot 젤리는 좋아해? Cheers. Tastes like orange. 맞아. Orange gummy. Wanna try the unicorn? 엄마가 진짜 좋아하는 맛이야. 나도. 한국 캔디 맛 난다. 포도. 맞아. 맛있는데? 봄이 하나만 마지막 먹어 그러면. What does it taste like? Rainbow. Rainbow? Let's say bye. Bye. Happy Easter. 구독, 좋아요 눌러주세요. 구독해주세요. 네. 나 무서워. 구독해주세요. 네. 구독해주세요. 구독해주세요. 네. 수고했어.